แล้วหนึ่งป้ายก็ควรจะมีแค่หนึ่งประเด็นที่เราจะอธิบายอย่างนี้ครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับพวกเราดีไซน์ว่าต้องการให้เขารู้อะไรแค่ไหนแต่ว่าไม่ต้องมากจนเกินไปข้อมูลSo we will talk about we will show you the example of the panel later when we are ready. But before that, I would like to add one more recommendation. I forgot to say about the sufficiency economy. You never showed us or explained to us during this session, but in your application, it was written for the sustainable development, sufficiency economy, synthetic Hopian is, I think it's very important and good practice from your side. So it's I recommend you to explain this because I was very touched with what you are doing through Geopark activities. And so, but at the same time, you have to explain what sufficiency economy is because for non-Thai people, it's not common at all. And the similarity or something to do with sustainable development goals, you have to explain also how you understand. Okay. คือเขาเห็นในใบสมัครเราเนี่ยมีเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งเราต้องอธิบายให้เขาฟังด้วยว่าต้องพูดในตอนบรรยายต่างๆเนี่ยต้องพูดว่ามันใช้ยังไงเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ในเรื่องอุทยานธรณีของเราแล้วก็สำหรับชาวต่างชาตินี่จะไม่มีใครรู้เรื่องเลยว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรหรือมันไปลิงก์ไปเชื่อมโยงกันกับเรื่องของ SDG ได้อย่างไรบ้างอะไรเงี้ยครับคือต้องอธิบายนิดนึงSo I had one thing I noticed at the villages that we went to yesterday. When we went to see the banyan tree, there was all this wonderful culture there which had grown up around this tree, and we had the explanation of how important this. We had the explanation of how important this tree was to the local culture and to the local village. But then the villages we went to yesterday, we had this wonderful dancing and music and the traditional the traditional sweet making and doing the rice by hand. But I felt there was no explanation of the culture. I wanted to know how long this had been going on and how it related to other parts of the traditional culture. And so I think you really want to somehow talk to the villagers and maybe collect their stories and their histories so that you can explain that culture to visitors who come to the village as well. Thank you. เราพาเข้าไปที่มีเกี่ยวข้าวตีข้าวอะไรต่ออะไรทำน้ำตาลอะไรพวกนี้ครับเขายังคิดว่ามันยังไม่มีข้อมูลมากพอเกี่ยวกับเรื่องการอธิบายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมามันเป็นมานานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีการพูดถึงอยู่นะแต่ว่าในอาจจะเรื่องบอร์ดเรื่องป้ายอะไรพวกนี้อาจจะไม่มีประวัติการเล่าอะไรพวกนี้นะครับทำให้นักท่องเที่ยวอาจจะไม่ทราบรายละเอียดนะ perspective, and we can't notice what should be for international visitors. So if you want to put your geopark in an international context, you have to think about more wider, like people from the other side too.
ก็คล้ายๆกันคือเขาอยากจะแนะนำว่าเวลาอธิบายต่างๆเนี่ยครับเรารู้ประเพณีวัฒนธรรมเราดีอยู่แล้วเราในคนไทยเราเองเราเข้าใจของเราแต่คนต่างชาติที่มาหรือคนต่างชาติที่อยู่ในไทยแล้วมาเที่ยวอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเราก็ต้องรับฟังอธิบายให้มากขึ้นแล้วรับฟังความคิดเห็นของเขาเข้ามาด้วยว่าเขาคิดยังไงกับการเป็นเจียวพาร์คถ้าเราอยากเป็นอุทยานธรณีระดับโลกเราก็ต้องทำให้ระดับโลกได้รู้จัก culture หรือว่าทำยกความรู้ของเราให้ชุมชนชาวโลกเขารู้จักเราด้วยนะครับขอเสริมนิดนึงก็คือตรงบ้านปิ๊กตอนที่เราคุยกันอยู่ในรถเป็นจุดที่น่าสนใจมากแล้วก็เป็นจุดที่สำคัญแต่ว่าสิ่งที่เราขาดก็คือการที่เราไม่ได้อธิบายถึงที่มาที่ไปไม่ได้อธิบายถึงความเป็นมาว่าแต่ละจุดที่ไปดูที่เราโชว์แต่ละแหล่งเนี่ยมันมีความเป็นมาไงแล้วมันสำคัญยังไงอะไรนะครับแล้วคือนี่คือวัฒนธรรมของบ้านเราแต่ว่าเราไม่ได้อธิบายแต่เราโชว์ให้เขาเห็นแต่ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากแล้วเขาก็ชอบในนี้เราอาจจะต้องปรับเนาะในคราวหน้าในการตรวจในเมืองอันนี้สำคัญเลยคือจริงๆไม่ใช่แค่ตรงจุดที่บ้านปิ๊กเนาะแต่ว่าจุดอื่นก็เหมือนกันอย่างตีมีดก็เหมือนกันต้องอธิบายให้ครบเลยนะหมายความว่าทุกจุดที่เป็นเกี่ยวข้องกับ culture เกี่ยวกับวัฒนธรรมเราต้องอธิบายแล้วก็เชื่อมโยงไม่ได้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับในตอนท้ายแต่ความเป็นมาเป็นไปนั่นสำคัญความที่เป็นตัวตนของพวกเราที่เราโชว์ให้ชาวโลกเขาได้เห็นนะครับแล้วพยานน้องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่เขาพูดก่อนหน้าที่มาเรื่องนี้ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจคือตอนที่เรานำเสนอเราไม่ได้โชว์กราฟไม่ได้โชว์อะไรเขาเห็นเนาะทีนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปคิดว่าชุมชนทุกชุมชนเนี่ยจะต้องเก็บสถิติแล้วก็ทำเป็นกราฟคนมาเท่าไหร่แล้วก็กราฟรายได้ที่เข้ามาเท่าไหร่เราต้องโชว์ตัวเองแล้วก็ในวันแรกที่เรานำเสนอนะครับเราต้องโชว์ก่อนเพราะว่าโจปาร์นั่นเลยโจปาร์เข้ามาแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีรายได้ขึ้นเท่าไหร่แล้วก็มีคนเข้ามาในพื้นที่ขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่ซึ่งต้องขอให้ชุมชนทุกชุมชนตอนนี้เนาะชุมชนในที่เก็บสถิติอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนแรกนะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าใครยังไม่ได้เก็บสถิติเราก็ต้องเก็บสถิติแล้วก็ในตอนนั้นเราจะได้มารวบรวมแล้วก็ทำเป็นกราฟให้เขาได้เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรตั้งแต่เริ่มมีจิวพาขึ้นมาอันนี้สำคัญมากนะครับ show you some examples. Yes, like my Geopark, my name is Nongji, and Japanese Geopark garden style, and in picture is Toya Kushina, and this picture for picture is one picture and one simply in The individual geosites are explained very, very simply in these individual pictures, which the guide will use at the site. So you can see in this first picture, the guide will stand in front of the feature itself with this very, very simple sort of almost like a comic book explanation here of the geology of the site.
は紙芝居の代わりに、立体的な地形を表現するものをデザインしています。So this is a sort of 3D model explaining the geology of the individual area. これが日本が伝統的な紙芝居のスタイル。This is the traditional style of this sort of traditional Japanese storytelling method, where you put these pictures in this little frame here. They use this with the pictures explaining the geology. ナンキのでは、伝える工夫をいろいろガイドさんがいろいろ試しています。このように So the guide sort of explained lots of different things using all these different methods in every month. ก็ในภาพที่เห็นเนี่ยครับเขาก็จะแสดงให้เห็นว่าแหล่งธรณีวิทยาตรงนี้ด้วยภาพเดียวซ้ายมือผลเนี่ยครับแล้วก็มาทำเป็นภาพ3 มิติ หรือมาแสดงด้วยการที่ใช้อะไรล่ะการเล่าเรื่องของคนโบราณใช้ไอ้สื่ออย่างเงี้ยมาเล่าเรื่องธรณีวิทยานะครับแล้วก็อันนี้เมื่อกี้ไม่รู้เรื่องไอ้อันล่างซ้ายขวา So in Japan, in many geoparks, guide interpreters, they feel that it's very difficult to transfer the information or their knowledge related to geological heritage, and also especially the link between their life and geology. But they search good way to transfer the information, and these are all handmade. They draw by themselves and they make some 3D model by themselves. So this is even using their face, put their face in between the drawers, and they make it very interesting and enjoyable for the tour. คือการเล่าเรื่องธรณีวิทยาให้กับคนทั่วไปฟังเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับและเข้าใจยากมากเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า interpreter นะครับซึ่งจริงๆก็คือคนที่สื่อความหมายเขาพยายามแปลงไอ้ความยากๆเนี่ยออกมาเป็นสื่อที่ให้คนดูได้ง่ายๆด้วยตัวเขาเองคือตัวเขาเองเป็นผู้ผลิตสื่อเหล่านี้ทั้งนั้นเลยนะครับ Okay, so now we finish our recommendation, and we will show you some examples from Japanese geoparks. But can we have a break now here? Or Do you want to add some questions from there? yes, From your recommendation. yes. But maybe we have break first, and then discussion session. Okay. Is it okay? Yes, yes. Okay, so 10 minutes or 15 minutes? Yes, break? 10 minutes. 10 minutes. So we start at 5:10. So after break, the community can give you some questions. Yes, yes. Okay. Is it okay to Yes, have yes. a break now? Yes, Okay. yes. ก็เขาหมดคำแนะนำแล้วนะครับเดี๋ยวเบรก 5-10 นาทีก็10 นาทีแล้วก็กลับมาเดี๋ยวพวกเรามีคำถามก็ได้ตอนหลังจากเราถามเสร็จเขาจะพูดถึงตัวอย่างของประเทศเขา How during the coffee break, so we accept some question. ระหว่างที่เบรกถามเขาได้เลยนะครับใช้เวลานั้นเลยก็ได้ Stakeholders are financial institutions, transportation, restaurants, hotel operators, and geopark guides, government officials. Their interests vary, but common interests are their business. Therefore, activities to get people to know local traditional ingredients. Hotels and restaurants actively introduce ingredients and introduce local attractions.
However, this activity disappeared 2 years ago. This is because the coordinator has changed. The coordinator after the change considered this activity unrelated to the geopark and introduced geology education. As a result, stakeholders lost their purpose. I was this coordinator until 2 years ago. However, I've been a budget manager since last year and can no longer interfere in the field. Learn from this failure. From this year, we have been conducting a course to promote the understanding of geoparks to site coordinators. So they had a big issue, big challenge, but recovering now. So can we continue 3 presentation first? Yes. Before your question. But I have some question in the Related to slide. that. In the slide. Okay. Sorry. What about geo-okishi? What is mean? Geo-okoshi. Yes. Aspiring geopark, and so I'm going to talk about the geopark and international tourism. I'm going to share our experience regarding international tourism in our area. So it's going to be a bit quick, so apology in advance. So our geopark location is the southern west of Japanese archipelago. So and here. So in the center, there is an active volcano. It's still erupting in a daily basis. So the 2 kilometers from the top of the mountain is off limits, so you can't enter further than that. But it's safe enough to live at the foot of the mountain, and also you can enjoy the tourism around there. So that is the main tourist highlight and the unique point of our geopark. So if you have more. If you are interested in more, so please have a look at the brochures on your desk. They have more information and visit our website. Okay. So about international tourism market, it's growing internationally in a global scale, as you already know. Same in Japan. Same in Kagoshima City, which is our city. So our geopark office is in Kagoshima City. It's a local government, and we are in the tourism department as well. So that's why I'm going to talk about some projects with other tourism departments within the tourism sector. So this is about sustainability. So the city government, Kagoshima city government, put more emphasis on geopark activity because recently the sustainability is the most important thing in many fields. So the government also put more emphasis on this project. So that's why we have more support from the local government. So the main topic, our approach for international promotion. So promotion is important. So we have some projects or have activities about this. But anyway, this is the mountain. This is Sakurajima. So our geopark name Sakurajima is from this volcano's name Sakurajima, and Kinko-1 is the base around it. So we have tourist information center on the Sakurajima Island. So and here I'm working as a member of the information center sometimes. So we have more and more international tourists to Sakurajima Island, Sakurajima. So through this communication directly with the visitors, we can provide more information about geopark, not only like general tourist information about the city itself. Like we can directly provide them like when they came and they don't have any information, but they still have time limit. I can give them like information according to their plan. And also, this is the picture of example like promotion to international cruise code companies, travel agencies, travel they visit Sakurajima too. Also, we have sometimes events for the international residents as well.
as I already talked about it, we need more international perspectives so that we can take more steps to Global Geopark. So we do this kind of activities too. This is similar to that one for the international residents. We can give them more information about tourism. So those activities can be the promotion of Kagoshima city itself, and also can be the promotion of our geoparks, and also we can develop, like we can make development of our geoparks based on the feedback from them, and strengthen more international networks and partnerships too. So that was all. I'll be talking very, very briefly about our national recommendation mission. So in Japan, before we can apply before a geopark can apply for UNESCO Global Geopark status, we have to have a national internal mission. Very much like the one that we've had this time in Korat. This is our geopark. It's based around a large, well not very large, small karst plateau and a system of limestone caves underneath. So we became a Japanese national geopark 4 years ago, and then this year in July we had the internal recommendation mission. So very briefly, some of the strong points that we were told. We have quite a lot of local people involved in bottom-up activity. We have a geopark centre which was constructed about 2 or 3 years ago, which we use not only to give information to people, but also for our guide training and all that sort of thing. Explanation boards we have in English, Japanese, Chinese and Korean. And recently we've started doing lots of different types of geotours. So we have cave tours, we have cultural tours, and we have hiking tours and all that sort of thing. In terms of our weak points, the international value of the area is the geostory, the geological history is quite complicated and is difficult to explain simply, not just to tourists and visitors, but also to local people. And so how we do that is the next problem that we're facing. This is another one as well. We have several museums in the in the area, all of which have like different themes and different things that they show in the museum. And so, because these museums don't really work together very much, there's not a sort of coherent story between the different museums. So people going to each one, they're not quite sure exactly what they're seeing. It doesn't quite make sense to them because there isn't the link between all these different museums and how they're presenting the geology and history and things. And lastly, this is something that was mentioned earlier. Imparting to the local people and to the leaders, so to the mayor, for example, and the leader of the local assembly,
why we're applying for UNESCO status, why we want to be a UNESCO Geopark is the next step as well. Oh, thank you. And if you have any questions, Professor Nakado is the leader of our organization, so please ask me. Thank you. So, can I add, Mine and Yoshida Kratu Geopark applied to become a candidate for UNESCO Global Geopark from Japan. But Professor Nakada was one of the evaluators, and they rejected. So, not read, they decided, JBC, Japan Committee, decided not to make them candidate yet. Because the result was, as he showed, not ready yet. Can I explain? เมื่อกี้มี3ตัวอย่างที่เขาพูดถึงเป็นของคูมาโนจิโอพาร์ค The first one คูมาโนจิโอพาร์คที่อธิบายเมื่อสักครู่เลยครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของปริวิทยาที่เป็นเรื่อง subduction การมุดตัวของเปลือกโลกมีภูเขาไฟที่ดับแล้วมีอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เขาพูดถึงการทำเรื่อง geopogochi ซึ่งพยายามให้คนในท้องถิ่นเนี่ยครับโลคอลพวกรีสอร์ทพวกร้านค้าหรือพวกอะไรคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าใจถึงประเพณีวัฒนธรรมหรือว่าการใช้วัตถุดิบต่างๆที่มาเชื่อมโยงกับอุทยานธรณีซึ่งเขาก็ทำเรียบร้อยแล้วส่วนกรณีที่2ก็คือเรื่องของคุณชิกาโกะเนี่ยครับซากุระจิมะกินคูมา aspiring geopark เนี่ยเขาก็เป็น active volcano เหมือนกันอยู่ทางตะวันตกเฉียงมี2 active volcano แต่ว่าเขาอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้หน่อยของญี่ปุ่นซึ่งเขาเน้นเรื่องตลาดด้านการต่างประเทศเข้ามาในเรื่องอุทยานธรณีเป็นเน้นเรื่องของความยั่งยืนนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้กับชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวมากขึ้นนะครับเป็นเรื่องของมีการเพิ่มมีการ Tourist Information Center มีการให้ข้อมูลบริการนักท่องเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆชาวต่างชาติเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆแต่เมื่อกี้มันเร็วมากมีการแนะนำเรื่องทัวร์ท่องเที่ยวล่องเรือเรื่องของบัสบริการเรื่องอะไรพวกนี้ซึ่งผลก็คือว่าต้องการเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของโกชิมะแล้วก็เรื่องของการแนะนำจิโอพาร์คเรื่องของการต้องการฟีดแบ็กมาจากการท่องเที่ยวเรื่องของการเน็ตเวิร์คพาร์ทเนอร์ชิพต่างๆส่วนอันที่3ก็คืออากิโอชิดะไดคัสพัทโทจิโอพาร์คเนี่ยครับของคุณชิสันเกรย์พูดถึงก็คือว่าเขาเหมือนกับเขาจะต้องผ่านการประเมินจากในระดับประเทศก่อนเหมือนกันในการสมัคร UNESCO Global Geopark ในเดือนตุลาที่ผ่านมาแต่ก็ตกเนี่ยครับคือไม่ผ่านโดยนากาดะเป็นผู้ประเมินด้วยแล้วก็มันเรียกว่าเป็น internal mission นะครับการประเมินภายในประเทศซึ่งจริงๆคุณเกย์เขาก็พูดว่ามันเป็นการ bottom up ที่แข็งแรงนี่คือเป็นธีมของ Geopark แล้วก็เป็นเรื่องของมี Geopark Center มีการอธิบายโดยใช้บอร์ดต่างๆมีหลายภาษานะครับทั้งจีนอังกฤษญี่ปุ่นเกาหลีมีทัวร์สำหรับหลายๆกลุ่มคนที่เข้ามาใน Geopark แต่ปัญหาที่สำคัญของเขาก็คือเขาบอกว่ามีอยู่3อย่างคือเรื่องคุณค่าทางธรณีวิทยายังอธิบายได้ยากมากยังไม่มีความเข้าใจที่จะอธิบายได้อย่างชัดเจนให้กับนักท่องเที่ยวใครต่อใครเรื่องของมีหลายมิวเซียมมากเลยแต่ว่าแต่ละแห่งก็ยังไม่อินเตอร์แอคทีฟกันยังไม่โคเปเรทกันที่ดีพอแต่ละคนก็อยากจะให้รู้ในสิ่งที่ตัวเองให้รู้เลยยังไม่มีการเชื่อมโยงกันในเรื่องอุทยานธรณีแล้วก็เรื่องของท้องถิ่นแล้วก็ผู้นำเองประชาชนในท้องถิ่นเองเนี่ยยังถามว่าจะเป็นอุทยานธรณีโลกทำไมคือนี่คือปัญหาของเขาครับ Thank you very much.